Степан Макаров аатынан Чурапчы гимназиятыгар уонна Бахсы орто оскуолатыгар араас тэрээһин көхтөөхтүк ыытыллар. Бу туһунан Чурапчытааҕы коллегам Нюргияна Осипова сырдатар. Дорооболорун эһиги Чурапчы улууһун сүрүн сонуннарын көрөҕүт. Аам-даам кыһыммыт улахан тымныылара саҕаланнылар. Ол курдук Чурапчы улууһун 26 оскуолатыгар бастакыттан бэһискэ диэри класстарга актированнай күн буолан үөрэх тохтотулунна. Ол туһунан иһитиннэрии сарсыарда хас биирдии кылаас салайааччыга тиийэр. Кылаас салайааччыта ону хас биирдии төрөппүккэ тиэрдиэхтээх. Онтон холобур оҕо билбэккэ оскуолаҕа тиийэн кэллэҕинэ, ол күн оҕоҕо үөрэх буолар. Чурапчы гимназиятыгар күн бүгүн 311 оҕо үөрэнэр. 49 үлэһиттээх педколлектив 25 сыл устата бэрт айымньылаахтык үлэлээн улууска, республикаҕа бастыҥ үгүс үтүө ыччаты иитэн таһаарбыт оскуола буолар. Гимназия улууска эрэ буолбакка, республикаҕа үөрэхтээһин систематыгар тус өҥөтө улахан. 2000 сыллаахха организационно-педагогическое обеспечение вузовского колледжа диэн проегынан тыа сиригэр аан бастаан биһиги гимназиябытыгар үрдүк үөрэх кыһата тэриллибитэ. Онтон кэлин техническэй колледж буолан билигин Чурапчы улууһугар ситиһиилээхтик үлэлии турар. Маны тэҥэ гимназия тус бырайыагынан 2012 сылтан история учууталларыгар республикатааҕы профессиональнай күрэх үтүө үгэскэ кубулуйан ыытыллар. Биһиги киэн туттар киһибит Степан Кузьмич Макаров бэйэтэ дьиҥнээх патриот, буойун учуутал, история предметин биэрэр учуутал быһыытынан биллэринэн, биһиги бу конкурспут уратыта эр дьон историк учууталларыгар туһаайыллар. Оттон соторутааҕыта Бахсы орто оскуолатын биэс сыл анараа өттүгэр саҕалаабыт «От традиции к глобализации» диэн бырайыагын чэрчитинэн республикатааҕы конференция ыытылынна. Манна барыта 125 кыттааччы араас улуустартан кэлэн бэйэлэрин бизнес-бырайыактарын көмүскээтилэр. Бу бастаан булааны мин интернет хаһаажыбытым сап. Аны интернет хаһаажымы маны идея киирбитэ. Маны жилеттар бааллар эбит ыйан. Аны көдьүүртэхпэ аны реклама тахыбыта. Атах таҥастар. Аны була аны стелька бааллар дии стелька. Аны ол сылтар туохтардаах эбит. Сыаналары хата чэпчэки эбит. Аны оны сакаастаан ылбытым, аны холбообутум, онтон китэн турбутум, бастаан сыыһа гынным дуу Онтон кэппитим, турбутум, онтон эмискэ хылайан киирэн барбыттара. Чурапчы улууһугар үөрэх эйгэтин сүрүн сонуннара манныктар, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри.